Jadi kita harus mengasihi satu dengan yang lain, ya kan? Kalau sudah saling mengasihi, udah saling dekat-dekat, kan kita saling mengasihi, kan? Hah? Apa itu, siapa tuh? Ada apa tuh? Protes ya? Ada yang protes? Kalau sudah mengasihi... Maaf pak, teriak. Ini, batuk. Oh gitu. Protes. Oke, Om, terima kasih.